Ocó colorado. Es una garza de unos 72 centímetros. Su distribución abarca gran parte de América del Sur y América Central. En Argentina puede hallarse comúnmente en gran parte del noreste argentino. En humedales y arroyos, en este caso en los esteros de Liberá en Corrientes, Argentina. Presentan un cuello con forma robusta y cola muy corta. Los ejemplares adultos, tanto machos como hembras, presentan cabeza y cuello castaño rojizo, con el dorso gris. En la parte ventral del cuello, dos líneas blancas paralelas, que van hasta el pecho, y en el centro del mismo color pardo. La cara presenta coloración amarilla con el pico negro. Los juveniles, como se ven en este caso, presentan un plumaje más camuflado, barrado y de un color marrón claro y pardo. Anidan en los árboles o entre juncos. Estas aves permanecen mucho tiempo inmóviles entre la vegetación, donde atrapan peces e insectos. Aquí se observa un ejemplar joven, adquiriendo su plumaje de adulto. Garcita azulada. Es una garza pequeña de unos 38 centímetros. Se distribuye por gran parte de Sudamérica y Centroamérica, África, Asia y Oceanía. Es una especie parcialmente migratoria en Argentina, estando más presente durante el verano. Presenta una coloración gris azulada en gran parte del cuerpo, con partes rojizas y blancas en la parte ventral del cuello. Habita humedales en donde atrapa peces, anfibios e insectos. Chiflón. Es una garza de unos 58 centímetros. Se distribuye por Sudamérica en el centro del continente y en el extremo norte. En Argentina abarca gran parte del norte, llegando hasta el sur de la provincia de Buenos Aires. En los adultos su cara es celeste y su pico rosa, con punta negra. La cabeza es gris, también parte del dorso. El cuello y pecho es amarillento. Los jóvenes presentan colores más pálidos. Con leves estrías oscuras en el plumaje. Habita humedales, pastizales y áreas agrícolas. Estos atrapan peces, anfibios y otros pequeños animales. Garza blanca. Es una garza esbelta y de forma alargada, que mide unos 95 centímetros, de plumaje enteramente blanco y pico amarillo grande. Se encuentra en gran parte de los 5 continentes, excepto la Antártida. En Argentina se encuentra en todo el país, en la Patagonia es mucho más rara. Anida en colonias en los árboles, en cercanías del agua.
Habita en humedales donde atrapan peces y otros pequeños animales. Garza blanca. Es una garza muy ampliamente distribuida a nivel global, excepto en la Antártida. Esta llega a alcanzar el metro de longitud. Presenta un cuerpo esbelto, con el plumaje completamente blanco. Su cuello y patas son alargados, estas últimas de una coloración oscura. El pico presenta forma de daga y es de color amarillo. Este es perfecto para atrapar peces en aguas poco profundas. Estas aves crían en colonias sobre los árboles. Durante la época reproductiva desarrollan plumas alargadas en el dorso, conocidas como egretas. Garcita blanca. Es una garcita de unos 57 centímetros, de aspecto esbelto. Se encuentra en gran parte de los humedales del continente americano. Presenta pico negro y plumaje enteramente blanco. Las patas son oscuras con dedos amarillos. Se alimenta de peces y otros pequeños animales. Garcita blanca. Es una garza de unos 57 centímetros, nativa del continente americano, de plumaje enteramente blanco, pico negro, patas negras y con los dedos amarillos. Durante el verano desarrollan llamativas plumas nupciales. Habita humedales en donde suele alimentarse de peces. Garza bruja. Es una garza de unos 54 centímetros. Se la encuentra en el continente americano, Europa, Asia y África. En Argentina abarca casi todo el territorio, incluso en las Islas Malvinas. Los adultos son agrisados con el ojo color rojo. Los jóvenes son pardos, con estrías. Atrapan peces y anfibios durante la noche. Garza mora. Es una garza de 1,25 m de altura, que se distribuye por gran parte de América del Sur. Habita en cuerpos de agua, tanto salobres como de agua dulce. Se alimenta de peces y otros pequeños animales. Garza mora. Es una garza de 1,25 m y por ende la más grande de Sudamérica. Es de color grisáceo. Presenta cuello y patas muy alargadas, con pico grande color amarillo. Habita en humedales en donde se alimenta de peces y pequeños animales. Anida entre los juncos o sobre los árboles.